နင်တို့ကိုးကွယ်ယုံကြည်ပြီးတော့နင်တို့တနေ့တနေ့ဖတ်ရှုနေရတဲ့အစိတ်စာများရဲ့စာရေးသူရဲ့ခင်မွန်ဘာဦးဆိုလဲမသိဘူးဒီကောက်နာမည်ငါနာမည်အလွတ်မရဘာဦးဆိုလဲမသိဘူးအရင်တော့အဲ့ဒီပြူစောတိတွေကို support လုပ်လာတဲ့အကောင်ကနင်တို့အစိတ်စာတွေရဲ့စာရေးသူရဲ့လင်းယောက်ျားအဲ့ဒီလင်းယောက်ျားကိုပါအပခေါ်ထုတ်လာနိုင်မှာနော်ငါတို့လာပြီးတော့ပန်းဆယ်လို့မဆဲရဲဘူးလို့ပါတော့ငါပြောနေအခုဘု து ကြောင့်ပြောနေဒီတရှိုးအစောကြီးတည်းထည့်ထားတာဒီတရှိုးကနေပြီးတော့ဒီ Zoom meeting တိုင်းမှာထိုင်ပြီးတော့ဒီ Zoom meeting ထဲကရှိသမျှအကုန်လုံးကိုရတယ်မာကြီးစိတ်မဆိုးဘူးဒီ Zoom meeting ထဲမှာရှိတဲ့ဒီ information နဲ့အကုန်လုံးစကားစကိုပြန်ပြောတာနော်သူ့ရဲ့အသက်ရှင်မှုအတွက်စင်ကာပူကဘယ်နှတောင်းဝဲလူလိုက်ပါတယ်လို့သူ့ရဲ့တကယ် main sponsor တွေက American ကလူတွေ American လူတွေရိတ်မိွားလို့နောက်ဆုံးမှာငါလဲထွက်ငါမိသားစုလဲထွက်ဆိုတန်းငင်းတစင်းမှာစောင့်နေတဲ့စောင့်စကားတွေကရှော်ပြောတာလိန်ပြောတာအခု3ယောက်တွေ့လားအင်းစော်ညိုဟန်ကြီးဥပန်ဆယ်လို့ဒီမှာ3တွေ့လားလက်3ချောင်းထောင်တာအဲ့ဒါပဲခေါင်းဆောင်ကြီး3ယောက်ဒီအန်ယူဂျီရဲ့အထက်မှာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါပဲเนาะဟိုဝက်မဲလုံးမှာတော်တော်အခုချောင်းထားเนาะငါလည်းမှာ US မှာတကောင်လောက်ကိုလုတ်ထားအောင်မလို့เนาะစောက်လို့မရှိစောက်ကိုင်းမရှိနေအဲ့မှာအားနေလို့ရှင်7 disease C နေ7 disease C ထက်တာ7 disease C တောင်မှထပ်အားနေရင်လေ3ပင် disease လောက်ကိုစက်ဆံပြီးထိုင်ကျင်နေလိုက်เนาะအားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့မှာတော့ဒေါ်ပန်ဆယ်လိုဟာမိုးဟင်းရဲ့တပည့်ဖြစ်တယ်လို့ဒေါ်ပန်ဆယ်လိုရဲ့အမျိုးသားဟာအင်းနေဝင်းကိုင်းကစစ်ကောင်စီရဲ့အမာခံအမျိုးသားတယောက်ဖြစ်ကြောင်းဖော်ထုတ်ခဲ့တဲ့ဒေါ်ခင်မိုးကိုဒေါ်ပန်ဆယ်လိုဘက်မှပြင်းထန်တဲ့စကားလုံးတွေနဲ့တုံ့ပြန်လိုက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတင်ဆက်ပေးခြင်းပါတယ်ဒေါ်ခင်မိုးဟာတပ်ပါတီခေါင်းဆောင်ဖြစ်ဒေါ်ပန်ဆယ်လိုအုပ်စုမှခေါင်းစဉ်တက်ပေးထားတာခံထားရတယ်လို့ဘုန်းနဂါဘက်မှရက်တီက NUG အစိုးရရဲ့ဟာကွက်ပြောကွက်တွေကိုအမြဲတမ်းထောက်ပြနေသူဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင် NUG အုပ်စုကိုအဓိကကြိုးကင်ထားသူမှစစ်ကောင်စီကထည့်ပေးထားတဲ့ဒေါ်ပန်ဆယ်လိုဖြစ်ကြောင်းအချက်လက်နဲ့တကွအမြဲတမ်းထုတ်ဖော်ပြောဆိုနေတာပါဒါကြောင့်ဒေါ်ပန်ဆယ်လိုကဒေါ်ခင်မိုးကိုဝက်မဲလုံးလို့ခေါ်ဝေါ်သုံးဆွဲရသည့်အထိနာကြီးချက်များစွာနဲ့ပြင်းပြင်းထန်ထန်ယခုလိုတုံ့ပြန်လာတာဖြစ်ပါတယ်အော်နှစ်နှစ်တည်းကသူတို့ကတရှိုးထဲ့တာလွန်ခဲ့သော2020မှာကြာရင်2018လောက်တည်းကတရှိုးသေးချာမွေးထားပြီးတော့เนาะလုပ်ငန်းလေးတွေပေးလုပ်တယ်เนาะဘန်တွေမှာပတ်စံချီးကွင်းပေးတယ်နော်အဲ့လိုကနေစမွေးလာပြီးတော့အခုတော်လန်ရေးဆိုလဲဆိုတော့သူ့အရင်ဆုံးလွှတ်ထလိုက်တာရိုးရိုးလူတွေဆိုတာဟိုရိုးရိုးလူတွေနိုင်အခုတည်းကမဲဆောက်မှာ905အစစ်ကြီးတွေအပုံလိုက်ကြီးနော်မြင်အောင်ကြည့်905အစစ်တွေကအပုံလိုက်ကြီးမဲဆောက်မှာအဲ့ဒါကိုမဲဆောက်ကနေပြီးတော့သူတို့နဲ့အစင်ပြေတဲ့လူဟိုမှသူတို့ကသူတို့နဲ့အစဉ်ပြေတဲ့လူ ਉਹ မှသူတို့ကဒီ UN နဲ့ကိစ္စကိုပေးလို့တာ UN မှာလိုင်းစီရတယ်ပထမဆုံးဒုက္ခတွေပါဒီစစ်ပြေဒုက္ခတွေပါဆိုလိုင်းစီရပြီးရင်သူတို့စတိုရီတွေပါရေးရတယ်ဒီတော်လိုင်းရင်းမှာဘယ်နေရာမှာတက်ကြွသွားပါဝင်ခဲ့တဲ့အတွက်ဘလောက်အရေးကြီးတဲ့လူဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီလူတွေကိုစိုင်းထိုးပေးတဲ့လူရှိတယ်အဲ့ဒါဒေါ်စင်မာအောင်တို့အောင်ကြည်ညွန့်တို့လုပ်တဲ့အလုပ်နော်ငါတို့လာပြီးတော့ပန်ဆယ်လို့မဆဲရဲဘူးလို့ပါတော့ငါပြောနေအခုဘု து ကြောင့်ပြောနေဒီတရှိုးအစောကြီးတည်းထည့်ထားတာဒီတရှိုးကနေပြီးတော့ဒီ Zoom meeting တိုင်းမှာထိုင်ပြီးတော့ဒီ Zoom meeting ထဲကရှိသမျှအကုန်လုံးကိုရတယ်မာကြီးစိတ်မဆိုးဘူးဒီ Zoom meeting ထဲမှာရှိတဲ့ဒီ information တွေအကုန်လုံးစကားစကိုပြန်ပြောတာနော်သူ့ရဲ့အသက်ရှင်မှုအတွက်စင်ကာပူကဘယ်နှတောင်းဝဲလူလိုက်ပါတယ်လို့သူ့ရဲ့တကယ် main sponsor တွေက American ကလူတွေ American လူတွေရိတ်မိွားလို့နောက်ဆုံးမှာငါလဲထွက်ငါမိသားစုလဲထွက်ဆိုတန်းငင်းတစင်းမှာစောင့်နေတဲ့စောင့်စကားတွေကရှော်ပြောတာလိန်ပြောတာလိန်ပြောတာအဲ့တော့ပွဲတွေကကြာနေရောပွဲတွေကကြာနေပြီးတော့အခုပတ်စံမလောင်းမငားတွေဖြစ်ကောနောက်ဆုံးသူတို့ခွက်တယ်လဲငွေမငွေကတပ်ပါတီဆိုထပြောရောနော်တရုတ်ဘုမာရေးခင်းဘမာဘာဘာဘမာရေးခင်းလုပ်ပြီးတပ်ပါတီနဲ့ဘမာရေးခင်းလုပ်ပြလာယိုးနေပြီယိုးနေပြီနော်ငါတို့ကနင်တို့ရဲ့ဟို queen တို့ထူးနိုင်ကားရိုက်ပြီးကြီးတဲ့လူတွေမှာမပါဘူးငါတို့ကစစ်မြင့်တဲ့ queen တွေထူးတိုင်းကားနဲ့ကြီးလာတာမဟုတ်ငါက
Ada mau pemabih dia pujang je nelayan itu, mai ya lala pujang ni lah. Mai ini noa, kemana bayar lah suraga? Ho, hei zonyo, hanya u, pansel lo tongyau bangye, oka wesei dan ni luar nyai be, tua macam macam tu lah, tongku tongyau tu lah, hei zonyo, hanya u pansel lo macam teri tu lah, la tongyau cakap na, ada apa? Kau nak u tongyau di, anu dia tak macam si dia so, ada apa? Ada tu lo. Tuh tuh yang gua ngajau lu, angkaman bau pecah. Anak gua ngaji malah labi orang macam ni ada kau yang jaya lu itu kahwin nasau nama iya. Jangan lu itu kahwin nama orang nama leza lu mau no, macam jau lu. Jau dia tu kau tu kah mawa macam tu. Jaga balong ah, pingping dong jau apa dia sura FBI ngah Facebook page pihat orang ni, bapa pihat satu mian lu chain ni lah. Alu mian chain page mana kah, page pihat pihin lu pihso bi chain macam tu lah. Alu lu dong lah, alu dong awak ni lu sah boh mala, hmm, ni lu sah boh mala lu chain ni lah. เราซาเลยเนาะซาแล้วมาตัวกูซาละเนาะที่ไหนเงี้ยมาเนาะเอฟบีไอเนี่ยเอ็นเอสซีสวาชีเนาะเอฟบีไอเงี้ยไหนเงี้ยปีนี้กี่สายเดียวกันด้วยเลยเนาะเอ็นเอสซีสวาปีปากี่สายเดียวกันด้วยเลยแล้วมาเสียตัวปีด้วยมาชีวะเสียปีด้วยมากงสงสัยพูนหาละแต่ยังเว้นคนสองปีรอกงสงสัยพูนหาละแล้วเอฟบีไอเงี้ยสิบาทละลูกมาเงี้ยปีละเว้นมาละอืมแล้วสาวยูรู้สาวโบรู้แต่จีเดียตีรอมไหมตีละ เพราะเราดำเนินงานเราเนี่ยเน้นตรงงานตรงเนี่ยแต่ยังพี่ปีนี้อะไรนะแต่ก็จะเกิดจิตอะไรเช่นอะไรอย่างนี้ก็มีเธอก็มีเธออุจจาริย์ยุคเดียร์เนี่ยนะแต่เดี๋ยวแพ้หนีไปนะไอ้เราแต่ยุคยี่เนี่ยงานน้ำอะไรอะไรก็ใช่เนี่ยนู้นไอ้เราแต่ยุคที่เขาเนี่ยมาเอาน้ำมาปาเป็นเนี่ยไปลุยเชนแตงเกล้าเลยสุราอุเบติเกศิวันดาละเนาะเอาน้ำมาปาเป็นเนี่ยจะดีแต่ดีอยู่ที่ไปลุยมิวจีพีเอช่วยชาวลาเลยไปลุยไต้หวันมวยพลาเลยเนาะไ
shop yo ni me solution. Ngale pyo lo ya da be. Aro ko pyo le saka tokhon ko tanbu tha ja le, no? Hou la ma hou la ma ti be ne shop pi jo sao yu lo lo sao bo do lo ri shop yi. Pi twa lo shin jok ka tong pyan lo shin yin, yu de lo bo do lo ne, no? Yu de lo bo do lo pon san ni lo, no? Ho wa me lo ma, to to aku chang tha, no? Ngale ma US ma, ta kaung lao ko lou tha au ma lo, no? Aku na ma le nai ya ta khu wa le.Belu mune, belu onaudi, belu dui koi ni macam, ani FBI, FBI ini dah ni ya, FBI ni nol link kula suri lu macam mana lah, nol lepi ibu bibi kain lu ya macam kula suri lu teni ya lah, ni mabiya sawi ni lu teni tu dia FBI ni nol ni nol link ni lu teni ya lah, sah kamari. Kalau kalau cina tu lu biola mahu sah kamari lu biola ni, no, ani FBI ni lau beti dali, no FBI nama Hollywood yo sen kare mami bula, no Hollywood yo sen kare mami bula biola FBI ya FBI ya, so nol FBI ni ngah tanjau main tu lah.Di sana aku lagi oh, no, ngan ini lu cakap dengan cakap ni macam tu mula, no, aro, apa yang surau Hollywood yo senkara malau bermain pula hak kau Maria, no, cakap nawar ini yang yang beliau hau mana ini, no, ni no amilin pensel, ni no ibu ni no amil ni no tercheng tu, no, ni no amil utara tu ngan utara, ni tercheng ni pasal pensel sama pasal piah macam mana, ngan ngan ni ngan kali pensel ni mimi ni ya, no, apa dah ngan piapa mah, oh, kau buat ni kau, tahu cakap ni jari, tolong ini kisah jadi depan.No, alu cewa ni jadi, gugu gugu ramu ini aja ni. Nua orang pasal kaleng awal tercium tangan ni lah. No, alor, ahli, topi kongsa tenek kisah ini lemah. No, tercium kisah ini dia topi biar tenek cium mama biar kebu surah. Biar ni, longgar itu ni jor ya. Nua gugu awal cium caw ni le. No, abby yang suruh ni awal ngah ngah kalau tua biar ngah gugu yang tua tay na. No, ngah tay nama hubu no, ngah tay nama hubu. Nua bapa ni jaga ka, abby yang si mama tua ya ye le kau ni tu kau mama bawa. No, abby yang mah.Macam ya biru, no? Eh, ia nak kata soalnya, ia luar labi. Lo, apa yang soalnya ni amu awal ni? Kau sih mah tua biru, macam ya biru. Amu biar mau biar biar jasa kan ni lo. Amu tua pun jangan pun lo jalan mau bu. Amu pun melu tua lo sih. Bagi sahle soalnya, aje sahdi turunnya tak sah ni so mah. Turunnya turunnya tu ibu sekarang biarkan biru, no?Terus nama tak sayang usulnya terus, lu ke polis kau betul apa jangan biar, no? Lu ni terus ni cuci lau ka, cuci apa yang sih tua ke boleh, no? Tua biru cuci gua dah ni yang cincau jadi tua tay na, no? Kalau terus sah bayang papi oleh solo, kalau mew kisah jadi lu ke polis kau tanya barai, terus nama sayang boleh, no? Kalau papi oleh solo, cuci mahu bu, nino ni tay ma, nino tay ma ya ma, no? Nino tay ma ya ma, baru sah ngah kisah, nanya ini tak sayang ni, no? Ngah kisah nanya ini tak sayang ni, biru nino biru ma pih mekisah, eh tuan ngah terus lu dah ni yang cincau jadi. Naga memang bicara lebih terapi lama dari dim demokrasi atau best yang pihak deh. Aduh, dikisah jadi di issue di ciri. Erone nene time apa pihak mesu biro, no? Kuat tak time ni,
Kau dah entah tanya, no? Aima adu adu pagi le duri, aku jual semata si cincin sah si dia. Adu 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 tua jara, no? Tua tanya, tua tanya biro. Di New York community dia ada kau tua le, no? Epi yang ali, epi yang si mata, tapi mata dia biro. Tua tanya, elah terus terus ni sekarang biro kau yang buku lah, kau ye ID dia baru, kau long show biro, kau ye ID kau check biro, kau ye ID kau scan load halai biro. Ni nak cek ni yang ni biar nak kepi basuh biro, no? Ni nak cek ni yang ni biar nak kepi basuh biro. Nak cek ni yang kau biar cek ni. No, nampak ni yang ni lecima, pihon tua ni lecima ni. Adi abby yang sura pukul mianga, kau ye idea ni terus ni, kau ye umat cikah macam aku sungguh tak bida, aku ti tak bida terus aku bahat aku betul le, no aku background apa lu le, no aku bahari lom ni le tu le, terus aku ti bida, no, eh jauh mah terus sekali lekhan bi piora, no, kau tanya mukai sahul, lekhan bi nahtang bida, kau tanya mukai sahul mah terus sesi ye lom dah, no, ayam tu kau seta, no, kau bahari lom le lecima bahari lom ni le, no, kau muset terus seta. Alu sebiji doma, alu asik kanain doma, terus sih mah, mu time lu cara, no, ngaga longgar itu ni jorega, no, bawa mata ya gua, alu tua biru, abby ayam ngau, ada ane ye cincau barai tu, ngau tua time nara tu, no, abby ayam tua time ni sah, kau nau jang malong mene time lu miao, no, kau jang kau terang terus titi de, no, alu, ni nu ani cincau ni, lagan ni abby ayam ngau cincau ni, ngau juga abby ayam tu jang mayu bau ni lo la, Ah, mana solusian ye? No, ngau alu lalu deh. No, bermari ngau juga sel kahzah mah labi lo. No, pihat lo, jeh lo, ada ni cincau jeh lo lalu lo. Abi yang si mah tasha pinga tata ingat lah. No, abi bermari yang home visit orang jauh tu adi. No, abi yang ngau abi yang lalu deh home visit orang tato gay mana. No, abi sah bermari dia sah dah macam terlalu. Hmm, ini cerita, mila mana ye? No, elok, kau mana tata ingu ya lah, kau mari ye? No, ino ngau ayah abi yang ni cincau ni ya. Ngau US mah. No, dia awak yang konsang biro, kongsi lain pun biro, lalu cari ni dia tu. Ngasai orang FBI lain, ngapai ye weh lu ya me, sian lah. Alor, Hollywood kare mah, mimpul FBI sorang lah biro, no, sauji sauji lalu biro ni. Ngalu dah terasa boleh mah, tapi itu tahun ni lah, no, ngaya tu abis sekarang biro pun ni, no, ngebang cibo lu orang sauji tu jauh me, no. Alor, sauji lu saubol lu ni US mah, US kong ni nuah jual ni lu ngah, aku mah jual lah lu ngah, kuah ni cincau lah me, dia ni pelai me, sorang sauji lu lah me cune. No, jauh mui bahan sah mui ramu cium, lagi nanya nak ubi mah. No, jauh dah ni ni ati tiran ti show mana itu. No, ngan ingan doang alat de. No, juga si ubi ni ni deh so ingan hiu kan buat sendai me. No, alau sah si masa lalu. No, alau sah si mana nu pasal dia izakari bio. No, kau mari. Mimi lu mimi, eh mimi mari soalnya mimi lu mimi ayu bio arah, aku bangja aku biar anak ni arah. No, alor mimi lu mimi ayu bio arah, le aku bangja aku anak arah cini ni lu kau mari ni sah dah bio arah. Ani, FBI. Nenu dah jauh dari, no? Ngam mana kengan ni? Dua ngam jauh. Ngati nainga mandi de, no? Ati nainga gote yang wayang konstaun de, no? Ngati nainga boleh sahsi de. Ngakana dapat ulang bi niya lah, pepe ngau kejeng tara pepe. Ngati nainga paling de le piamu mama lupa, no? Kamau yang si gan si si mau ne, mini dong piamu mama bu, no? Pa uberi ma cukup matau, no? Jua si mana lu sih? Jua si si gan lu lain ayam, no? US ni sekian ni ulai naya me, US naya ngan poma, terus akon sambut tempat thay ngah akon sawya me, no, biro terus belu ubri tempat thay ngah ubri ulai naya me, ngah di naya ngan mal labiro, mizin ni thay ni tu pihde dua, no, elok ngah di naya ngan mal papi mu ma jual me thau, eh ngah naya ngan betapa biro ngah tolong ni lulu, ngah ma pihsi lu panas le, ngah ini ECC be, no, di naya ngan mal kumpang kan ni basi, no, seno miara bama mesti, ngah bama ni mencau tapu, no, elok ni nu Oh, belum kau mesti woi, diwoi, jadi apa yang jauh lagi, IAS jauh lagi, lawan ini memang. Ngah ada ni macam jauh puli. Baru lepas ngah lawan ngah lawan, ngah memangkan ni, memangkan lawan lawan. Ngah US ni ngah dua mah, no, bah ubi cuci muka tu macam apa, jam pah muka lawan, lawan ni ngah mui siwa jauh mana, ngah lana kongku mana, no, eh dua US ni ngah dua mah, ngah pah muka lawan dua, ngah dua ni ngah pah jadi nama mesiu, no, hello. Ari ijarai gua, ni nuga cabu nawa sekali ni. Abi yang ingat pensel tu account semua mulu. Abi yang sura hamil gua, Facebook account pialai dana, lain tu mihal ulu teni ala. Eh? Hmm? Abi yang gua ngah terus hal lain macam lu ngah Facebook account ini pialai dana. Abi yang paham lu jadi apa? Eh? Facebook account pialai dana, paham pialai dana tu mihal orang, mihal biar cyber pula sura sahul ini orang teni la. Eh? Di mana ni? Facebook sura gua juga semua cik cai tarali. No, di Facebook yang jauh ngah lu ni belum malam mewiu. No? Alu ni amiuma cik saya cakap, US cik saya US base, no? Alu ni amiuma, abby ayang ngah Facebook kau ini piang tong lagi dah ni, paman mesti dah buat ni awal ni, lu sabo mai ni ni lah, hmm? Alu potong dolar ni piang ni, lu pasal kau ni lu tempoh mesti habis, ngah jah lah, syah lah, ngah ni mesti cek cek piang, sah dancing on 24/7 pasal, hmm? Ani, ani, ini mah 7 to 7 zi time sini, ini mah buat ani just 7 time ni, no? Alu ni lu amin ni mesti mah piang ngah dah dah mana ni, alu, siapa kau kiri dua ni mah lu ramah? No, tapi saya lakukan ada, lu ramah pengin jadi ada, no?
阿妈嘞，阿老个人嘞，阿龙嘞，阿小妮啊，你说这青龙半山路半山路打么呢？没好嘞，喏，这点你莫哩莫就啥都弄呢啊，你说阿爷嘞，老啥谈啥呢？搞嘛哩嘞么好？喏，阿爷结果骨头卡皮来，脸都卡皮来，米包都卡皮来，弄呢搞嘛哩么好？喏。阿老阿妈阿婆，然后伊嘛少担心你不下么呢？然后平安伊嘛见面来帮你，喏。阿老路前嘛前前部，伊是你前呢，阿老阿老的，喏。阿多来伊给啥家的阿老的，喏。阿也是话伊阿老的，喏。然后是话伊有中年拖年来么好多，然后朋友中年拖年来么好不，喏。阿老过少到过了，过什么过啥过少到过了，喏。阿老阿呀，阿那么大么呢？然后这配了，然后这要清洗么表呢？然后往来进来这配了，喏。哎，大把的欧数的数了，喏。阿提的哦，阿妈的哦。喏，我掉钱呢，喏，掉钱是哦，破来个，喏，烧他啦，你弄我，别弄我难不落嘞，兄弟妈的耶，嗯，你弄别亏撇多啦嘛，你弄别高门跑被逼得打龙片嘛，碰野了啦嘛啦，啊，然后你弄表弟啊嘞，慢干嘛嘞，都兄弟嘞，说路线耶，然后你弄路也偷看嘛，都兄弟嘞，说你弄高门跑碰来的，嗯，然后高门跑机被逼就行情来太好你呀啊，喏，啊你弄路阿你啦嘛好不，喏你弄路连都卡皮来，一怪都卡皮来，没米巴都卡皮来，弄你嘞高门嘛好不，然后。过来过啊，过啥东来过？路啊的青龙湖，每一样，一千慢慢，三千慢慢的，慢慢的加的嘛。少猫咪啊，都没有，而且 Facebook 啊都没有，喏。哎 ，Facebook 啊，来的青龙湖啊，撇的地啊，撇的湖啊，路没地啊，路没湖，我刚撇没地，刚撇没，喏。哎，一路你路啊，慢慢路啊，撇少路的少呢，喏。哎，路 Facebook 啊，哎呦，那路谁修啊？都没有，喏。你路啊，湖 Facebook 啊，撇没走路啊，湖边刚里边都没地，个地边上加多个路线，地刚嘛是没，湖边边的库嘛是没，啊，周边地边他那里，哎，大家本身路标多的撇我们，喏。哎呦，周边地皮啦，你都不要得了，俺偏皮没说嘛了，俺这么皮刚懂嘛没都不要你这样露露啦，嗯，欺负人嘛的。哎呦，你少得少有一点交代的体力，得的也只来着，好吗？哦，你哪样啦？俺得那边老师的，喏，俺得那边老师的蛤蟆鱼的，得跟你那边，喏，哎，再有些人都考你嘛，怕欧娜嘛没识别呢，不如得先去找他嘞，嗯，有人的他们都有吧啦，啊，三公得打的哩，哎呦，有啦，我露露来来没识别呢，不如不如俺爸爸帮忙办呢。你弄啊，你弄啊，你弄这欧数都弄啊，我少拍六年了啦。哎，家里嘛，俺不知道怎样啊，你弄讲我离少拍两年，我偏家两年不，那偏两苦么太哦。喏，哎，都年年在下嘞，嘛比那嘛是那，好路啊，好路撇路，跑嘞跑嘞，一年稳，一年稳，一年稳，头半夜他嘞路，杜拜嘛，一年稳嘞，西瓜一起嘞路，那有你家嘞，哎，俺杜拜我偏弄小铺嘞，嗯，俺杜拜呢，俺那爸爸在路，你弄偏哪里边，尤其偏里太偏呢，哎，哎喽。一路表你嘞，你路不啥搞的，一路表你，不做的要你路表你啊，穷多嘞。嗯，我这边嘛，到了一百千嘛，我路欧数来几，欧数来几转，那翻翻 raise 啊的，那超薄 P 图的，那每篇 PDF 的，你路表来的不都少拍路比穷多嘞？嗯，但是那偏嘞，妈没拉家了。嗯，少些嘞没睡觉，不路表表少些没睡嘞哈嘞。嗯，你路到欧数龙，体力哦，妈的哦，欧数来个都要钱哦，我玩改的，你路哪样啦？啊，我把撇多嘞，你路把撇多嘞？哎，你路根本把朋友啦。少爷们把多钱话的少得的也低低了没？啊，过前提，喏，过得米，这个那个多少？过得米越老实的，喏，过少块的来过边际哦。等下我去中央那一下的，一少得一少一少得越越的要那边，过不少过单不差，看我们没得，喏，过标来的是干的空，哦，俺的路标来的，俺标来是干个慢慢标没，俺标来是干前面细啊没，俺没有偏嘛的，前面来没细，旁边来旁，就叫嘛来没细，啊，把啥把把人油漆板弹标呢？不是那偏的嘛的，少搞嘛的，嗯。这都阿呀你家嘞，喏，我哩没瞧过伊对来，都咪少点表来，你嘛少都咪是家啦，啊？少拢咪是少干咪是呢？哎嘛，阿你都先 seven 的 z c 呢 ，seven 的 z c 他啦 ，seven 的 z c 啦，我嘛他阿你哩，东边的 z 啦，我这才咪听见你来，喏，阿罗，阿嘛阿无，喏，底下嘞嘛阿少都呢阿老你嘞，古少都家的苗庄嘞，一路家的苗，古把大古老，等你这里我哩没瞧过，不当嘛比有，喏，老你阿嘞，且你苗嘛，你路阿呀你来，阿你路少拍片老么你来我。喏，阿罗，当当嘞，爸妈变表么呢？哎呦，那都哦，地皮山的偏的妈呢？哈呀，这路边表妈呗，喏，这路表在哪啊？台米变表呢？都行啊，这里真的烟片呢？那边青果没？喏，阿罗表么呢？都不得差别来的，喏，不得差别来的哈。我把他个 Facebook account Facebook page 个撇到没属于啥暴露，我地皮 account 表都妈没啥，你路偏东那头呢？都包括阿里这里烟呢？嗯，阿罗，阿古阿 sign point 哈嘞，阿 sign 里啥嘞？都两地嘞，喏，阿龙有嘛嘞？地嘞 ，Google 嘛靠近两地嘞个，喏，阿罗，你路排里推出的松山呢？那把你推出的松山家路你路嘞，啥钱哪里？嗯，把推出的松山你不路路嘞？嗯，俺陪你嘛，帮你嘛，不路嘞？嗯，哎呦，
เออเว้ยไม่ติดเองเว้ยไม่ติดเองเว้ยฮะเป็นเสือลูกถ้าเลี้ยสายอีเดียนไปเลยถ้าเป็นเสือลูกเลี้ยสายอ๋องาเลี้ยสายกูแกมาลองชาลูกอย่างนี้เนาะงาสายพ่นหาอะไรอืมนี่นู้ยูมีอะไรจ้าล่ะไม่ติดเองเว้ยนี่นู้นว่าเว้ยว่าพยองในสตงดูเรากงแขนไปเลยค่อยๆพอทุกท่าเลยหมู่ยี่ลูลูสาวโบมาเลยเนาะแล้วจู่จังมู่จังนี่ทันทันพี่พยองนี่ไอ้นู้นเป็นเสือเนี่ยสักชั่วโมงไม่ใช่เลยฮะจ้าเลยเนาะแล้วตัวโตมีอะไรจ้าล่ะดูสักข
มาเดี๋ยวมาบีมานี่ร้องอ่ะนี่เนาะไอ้ลูกเบ้ต่อออนไลน์มาบีเส้นพันแม่จ้าพันแม่สลีพาร้องตัวจ้าทูแม่เล่าหนี้เลยสาวโบยจะกังสีบุเลยเนาะสาวโบยจะกังสีบุเลยยาวใจดูจีไรจะลีร้องเช่าพันเราสีเลยเนาะไอ้หล่อไอ้กังยี่อะไรจะนี่จะนี่พาเราเลยสาวแต่หน้าปงนี่เต็มไรเนาะหลังเส้นเนี่ยตุ๊กตุ๊กอากูลาบาลามติวหลังเส้นเนี่ยกันเนี่ยแต่หน้าปงนี่เต็มไปด้วยฮะแต่แม่พันแม่สาวชูมิวรีเนี่ยเล่าหนี้เลยกังมีเนาะไอ้หล
တူစီဘူးအဲ့လူစီရောက်တော့ဘာလုပ်နေလဲဆိုစေးုံတန်းနော်စေးုံတန်းနေတယ်အဲ့စေးုံတန်းနေစေးုံကတင်နာသွားပြီးတော့ကဲခမရအွန်လိုင်းပေါ်မှာတိတ်ပြီးစိန်ခေါ်နေလို့နော်အဲ့တော့ကြုံချောက်လာတာဘာဖြစ်ချင်လဲနော်ခမရဘာဖြစ်ချင်လို့လဲနော်မိကြီးတယ်အဲ့လိုမျိုးမျိုးမျက်နှာချင်းဆိုင်ဒီလိုမျက်နှာချင်းဆိုင်မိမတယောက်ကလည်းယောက်ျားတယောက်ကိုလာပြီးစောက်ခွက်ကြီးကြည့်ပြီးတော့ခမရဘာဖြစ်ချင်လို့လဲဘာအတိုင်းတာဖြစ်ချင်လို့လဲဘယ်အတိုင်းတာဒီဖြစ်ချင်လို့လဲမိတော့အမလေးညီမလေးမိပန်ညီမလေးပြပန်ကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးညီငါညီမကိုငါပြောစရာလားတခြားမိမကိုပြောတာပါပမန့်ကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးနာမည်ပါတက်ရေးထားတာနော်အဲ့ဒါကိုပမန့်ကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးဆိုလုပ်ပြတာအဲ့ခရေကလေအွန်လိုင်းပေါ်မှာလေကြီးလေကျဲသိရမလားဆင်ဖမ်းမယ်ကြားဖမ်းမယ်ဇလီဖားလုံးသွားကြထုတ်မယ်လုပ်နေလေမိမတွေမပြောနဲ့ယောက်ျားဆိုတော့တော့စောက်ဖတ်မလုပ်ဘူးနော်စောက်ထင်ကိုမကြည့်တာ